barambuik panjang, kini barambuik hinggo bahu. Dahulu bakasih sayang, kini bakcando urang dak tahu. Lauak ah, dai, nan kapalo sirah ni, rancak bantuak ah. Banyak kalado ka ayah, sirah kapalo ni. Angko lah kuniang ah. Au makan. Ai, bagai-bagai se warna lauak ah. Onde, mati lah siko, baa kok mati lah. Ah, nak makan ka. Oh lah, lah nyo agiah makan dek kawan ni lah. Nyo rabuk makan dek kawan. Manga lah pai ka Padang, yah. Bisuak pai ka Padang. Kini ndak ado lo manga-manga rumah. Hah. Acok lah dapek mabar cek lah. Angkek lah, Pep. Kama lah, Pep, ah. Ndak amuah lai dah. Panda lah kok yo. Ha, oh iyo. Panda punya kawan baru ya. Tangah tanyo surang rumah ni. Eh, ayah lah. Lai ku tanyoan. Ha, tu ayah. Siapa ni lu? Yah. Eh, ya. Iyolah, ko duduak ah. Anja kah? Mandi, Ja? Ampun. Oh, lu mandi. Angai ko ya? Iko ah, ko je lauak ah, ado kapalo kuniang, ado nan merah. Ko mati siko ah, ha, ko. Ko ambiak deh. Oh iya, ado nyo tanyo, Ya. Apo tu? Patang. Nyo lah liek di internet. Ha, tu? Heboh lah. Ado ibu-ibu. Ha. Kalau cari suami tu, jan yang tukang bakso. Ha. Tukang, oh, iyo, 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 yang itu mandanga, anak tu, yo, heboh lah di, apo, di media sosial, di Facebook, Instagram, heboh, ado lah pakai meme-meme, anu, lah, lucu-lucuan jadi, kan. Sabananyo pakai terus, kan. Ado salah tukang bakso, kan. Salah tukang bakso, kan. Nah, mode Mas Man, mode Mas Joko, Mas, banyak mas-mas kan, yang baleh bakso tu. Wah, banyak, misalnyo pulang kampuang, 10 tahun, sudah tu, yang misalnyo bali rumah barabuah, tampeknyo tampek galeh tu, banyak macam-macam kan, anu deh, banyak tampeknyo tu ah kan. Nah, itu, jadi, nah, tu nan salah tukang bakso deh. Kok mode itu, cek ibu ni, ya? Entah lah ya, cuman sabana kalau ayah pikir-pikir, nak, apolah salah tukang bakso, nak rasaki awak ni kan lah diatur dek Allah Subhanahu Wa Taala kan. Nah, jadi, jelas ya, oh, kok nak tukang bakso, kok tukang angkek, apo kalau memang awak picayo, awak rasaki ni ado dek awak, istilah kalau awak bapo ni, bausaho awak kan, lai halal, ha, barakah, ha, kambang, kan ikutnyo. Pado awak korupsi. Manga awak cari minantu kayo, rumah ampek, oto mangkilek kan. Ha, oh, bini ampek lah. Tapi dari pitih korupsi, ah, bunuh, kan? Apo, eh? Ya, sabananyo itu inyo mungkin mamandang sacaro duniawi namo lagi. Pitih tu pangana, eh. Ha, jabatan takana dia, pangkek, ya kan? Harkat dan martabat dari mato manusia nyo harus tinggi lah, rancak lah minantu kan, ya kan? Padahal kalau pikir-pikir, itu ndak manjamin awak untuak salamaik, ya kan? Itu. Mungkin dalam pikir, ya? Mungkin, ya, soalnya, ya, awak apo ni lah, jan awak berang lah inyo tibo kan, awak ngarati se lah kan. Kalau lah model-model itu, kalau lah agak baumua-umua ni memang kadang aneh-aneh tu lah sabuk ni kan. Oh iya. Kan kini awak dak pai kama-kama deh. Besok pulang. Beko sore pai bali bakso lah ya. Bali bakso? Iyo. Ade, ya aman tu kalau bakso, aman tu, barang, sampai apo ya, limo bakso nan inyo suko. Apo kapan paralu sado tukang bakso di Lubuk Sikapiang ko, Pak bali bakso eh. Tapi dek ciek ya. Ha. Tak pitih. Pitih ya. Ha, tunggu dompet kami lah. Ko lah. Ha, ko 1.000 lu. Beko tambah lai. Deh. Ya lah, anu ni mandi ya. Ayo, bela, bela. Bali tu gulo-gulo tu. Eh, lah, lah. Aduh, sayo tanyo anak awak. Itulah, di anak kini kan lah, apo media sosial kan, tu tahu nyo. Tahu nyo berita yang viral-viral tu. Ambiak lo mati dulu apo? Mati lo lauak sado lah. Apo lo lah barita bae, Bang? Oi. Cek lah, Bang. Apo lah tarimo kasih kini ni? Apo ya? Cek lah, tukang bakso ni. Sini lah. Oh, iko nak buliah manantu jo tukang bakso? Oh, itu tu sini. Oh, lah, lah. Nampak doh, apo lah masalah bakso banyak santai. Itu teh Dek Kinza tadi batanyo ka den lah. Itu aponyo Bang Dek Kinza? Nah, itunyo Bang, itu urang nan bikin dunia nah, nyo. Ah, mau kepesiran ino eh. Iyo Bang ya, ndak picayo ka rasaki, sadang di tampek awak caliak ah, urang naiak upah se banyak oto eh. Pitih banyak lo nampak doh. Ah, contoh di Lubuak Kapiang lah, caliak dek Bang urang nan manggaleh bakso siko. Bau ado ndak ado yang masalah. Bakso Mas Pen, bara ka Bang eh? Tu ah. Bak caliak ndak ado masalah bak ado tukang bakso ni ndak. Oh, itulah den, nyo ndak pernah kamari ka, kan? Iyo. Pernah kamari, ndak ka itu keceknyo tu. Bawa doa, mudah-mudahan ndak makan bakso, ya, Let. Bantu, Bang. Iyo, beko makan bakso, ado doa tacakiak. Kalau tacakiak tu baa, Bang? Mati deh, Let.